COVID-19 kini telah menyebar ke seluruh dunia, yang menjadikan masyarakat dituntut untuk lebih waspada. COVID-19 bisa menular melalui cairan tubuh, termasuk batuk dan bersin. Banyak orang yang salah langkah saat batuk dan bersin. Mereka malah menutup mulut dan hidung dengan telapak tangan. Tujuannya baik, tapi belum tentu benar, karena kuman bisa berpindah ke tangan dan menyebar tanpa kita sadari melalui sentuhan dan bersalaman. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang baik dan benar? Berikut langkahnya. Ini salah ya, batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Yang ini baru benar. Gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Ini salah ya, batuk atau bersin ditutup dengan tangan. Ini baru benar. Saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut dengan tisu. Lalu buanglah tisu ke dalam tempat sampah. Ini salah ya. Batuk atau bersin tanpa ditutup apapun. Ini baru benar. Saat batuk atau bersin, gunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut. Kemudian, setelah batuk atau bersin, jika keadaan tidak memungkinkan seperti dalam bepergian, maka cukup menggunakan hand sanitizer saja. Cara menggunakannya, tuang hand sanitizer ke dalam tangan, kemudian ratakan ke punggung tangan hingga ke sela-sela jari. Tetapi, jika kondisi memungkinkan, segeralah cuci tangan dengan sabun. Semoga bermanfaat, tetap jaga kebersihan dan sehat selalu.